Ingyan kali carite tirte amarde manut ring sejeroning daging mati disampun raris pare dewate ning wenten atur legi mabriyuk ing desamian Wisnu Singih aku Ratu Sang Wisnu titiang kantun nyemenget kantun titiang iling ring daging pocanan Ratu semayan Ratu maniri kering swarga loke ingyan kadi pasumayan ni ratune cendet ni jamin ni ratune punike neka sejeroning sane kebuatan iri kering karya puminceran utawi mudek segara ni wanta tirte amerte ni punika boyo sane tiyosa yen sane pacang kedung wanta pikolihi sane pinake mudek segara ni wanta tirte amerte niku kemanten sane kedung pesumayan Ratu Ninguni nabi nemakin raris saneside polihan titiang sekancan para liwat Ratu dan wenten minyak, wenten munci serawo, taler Dewi Laksmi ketekaning Dewi Sri, boyo jadi doa merdu sane polikan titiang. Wane kemawenan mangke Tukan boyo jadi doa merdu sani wenten polikan ya nani ke keawanang rarisnya makin puniki
ya nenten kepatutan nyenipun sekancaning detyuni napi malih sekancaning yakseni jaga ngemulihkan punika utawi ngedum sane pulihkan titian iya mungkin raris ide sangyang Wisnu nyabukan paucanu ya ring sekancaning para dedil yakseni kedo semayane nguni dewa sekancaning para dedil ni manira inget manira kapining sumayan manira ini do parungane malu wah kitu pesan neko kapining tu diti wajah mengejar kelawan para dewadene yen side nyen ngemulihkan ane merupa tirtu amertu tutona lan cudum majak mengejar kaden kitu maniru nyen mau caneng pisan pocanan di Sangyang Wisnu sekancaning para detyune punika dados cedhek kemeneng nenten para sidu matur malih
meneng menawi sedih pisan nsek punika mana ke jadi sapunika nyangka nguntul nguanati mociri pisan nyenipun punika nyesel kawowohe nantuk nyongko malihipun ninten mersidaya matur sakeje teke nguntul maksamin ya sarang timpang yang adukan punika kenehipun nenten je kemedalang punika wantah ke kisi-kisi ngerengeng sareng timpal-timpalipun ya